Mira lo que ando haciendo aquí. Voy a comprar estas tablas. Vamos a trabajar con madera de pino en esta ocasión. Y te quería mostrar nada más cómo le voy a hacer para cortarlas. Estas tablas las ocupo cortar por mitad. 60 tablas con 15 tablas de alder. Y estas ocupo cortarlas a 4 pulgadas. Lo que voy a hacer es que voy a aprovechar que están ahí para meterlos directo a la sierra. Y de ahí las voy a colocar aquí. Acompáñenme.